Dyw cam-drin domestig ddim yn stopio jyst oherwydd bod pobl yn mynd yn hŷn, ac nid yw ein cyfrifoldeb ychwaith i ofyn y cwestiynau cywir, ac i edrych am yr arwyddion a allai olygu bod angen rhywfaint o gefnogaeth ychwanegol ar rywun. Mae astudiaethau'n dangos bod cam-drin domestig yn ddiweddarach mewn bywyd yn cael ei guddio'n helaeth a'i dan-ddatgelu, ac fel gweithwyr proffesiynol neu wirfoddolwyr ar y rheng flaen, rydym yn aml mewn sefyllfa unigryw i wrando, meithrin ymddiriedais, a sylwi ar newidiadau pan fyddant yn digwydd. Mae'r ffilm hon wedi'i llunio i'ch helpu i deimlo'n fwy hyderus wrth ddechrau sgyrsiau am gam-driniaeth, a gwneud hynny'n ddiogel ac yn briodol, gyda chefnogaeth arbenigol neu hebddi, hyd yn oed os yw eich amser yn brin. Oherwydd y gwahaniaethau sydd rhwng cenedlaethau yn y ffordd rydym yn meddwl ac yn siarad am ein teuluoedd a'n perthnasoedd, efallai na fydd dioddefwyr goroeswyr hŷn yn ystyried yr hyn maen nhw'n mynd drwyddo fel cam-drin domestig. Beth bynnag fo lefel eu cydnabyddiaeth am ei sefyllfa, mae'n debyg y byddan nhw'n ei chael i'n haws dechrau siarad am y peth, os byddech yn gofyn yn uniongyrchol iddynt, a hynny pan maen nhw ar eu pen eu hunain. Nid yw'n fusneslyd nac yn anghwrtais holi am fywyd cartref rhywun, os ydych yn rhoi gwybod i bobl fod cefnogi ei diogelwch a'i lles yn rhan o'ch rôl chi. Wrth ddechrau'r sgwrs, gall defnyddio terminoleg rhyffurfiol fod yn rhwystyr weithiau. Felly hefyd mae ymddiheuro am ofyn hyd yn oed cyn i chi ddechrau. Yn hytrach na dweud, mae'n ddrwg iawn gen i ofyn, ond ydych chi'n dioddau o gam-drin domestig ar hyn o bryd, neu oes gennych chi unrhyw broblemau diogelu cyson? Rydym yn awgrymu defnyddio iaith sgwrsio syml a chwestiynau heb ferniadaeth iddyn nhw, fel y canlynol. Ydy pethau'n iawn gartref, neu yn eich perthynas â phobl eraill? Ydych chi'n teimlo'n ddiogel yn eich cartref? Neu, oes yna unrhyw beth neu unrhyw un sy'n gwneud i chi deimlo'n anghyfforddus neu'n ofnus? Nid oes sgript berffaith sy'n gweithio i bawb, ac yn hytrach na dod o hyd i'r geiriau cywir, gall fod yn bwysicach eich bod yn ymddangos yn hyderus ac yn gyfforddus yn trafod y mater, ac yn barod i wrando yn llawn empathi ar beth bynnag sydd ganddyn nhw i ddweud. Os bydd rhywun yn dewis agor ei galon i chi, cofiwch gydnabod yr ofnau allai fod ganddyn nhw ynghylch beth fydd y camau nesaf posib, cyn egluro'n glir y gefnogaeth sydd ar gael. A'r ffaith y bydd y Gymorth hwnnw'n mynd ar gyflymder sy'n gweithio iddyn nhw. Dylech ei sicrhau nhw mae rhannu oedd y peth iawn i'w wneud, a dim ots pa mor wael y gall pethau deimlo ar hyn o bryd, sicrhewch nhw fod cymorth a gobaith yn ei dyfodol, ac nad oes rhaid iddyn nhw ei wynebu ar eu pennau hunain. Nid bwriad y sgwrs gyntaf yw datrys popeth ar unwaith, ond yn hytrach agor y drws iddynt ddechrau dweud, i wneud lle i'r person ei hun gydnabod beth sy'n digwydd ac i helpu i baratoi'r ffordd at gefnogaeth yn y dyfodol. I gael rhagor y wybodaeth, gan gynnwys sut beth fyddai cefnogaeth dan arweiniad dioddefwyr o roeswyr. Dilynwch y dolenni yn y disgrifiad isod.